Nah teman-teman, malam ini adalah waktu yang pas untuk saya keluar teman-teman. Jadi kita akan herping di sekitaran hutan ini teman-teman. Lihat posisinya, ini adalah tenda saya. Nah dan ini lihat teman-teman. Jadi ini ada salah satu makam teman-teman. Nah jadi kita campnya benar-benar lokasinya dekat banget sama makam teman-teman, bersebelahan dengan makam yang ada di hutan ini teman-teman. Nggak tahu lah ini makam siapa, mungkin makam keramat dan lain sebagainya, kita nggak tahu. Yang penting kita camp lokasinya harus strategis teman-teman. Dan nggak mungkin di situ ada kuburan kita camp di situ, nggak ada. Di situ nggak ada kuburan, cuman di sini aja nih makamnya nih teman-teman. Oke, kita langsung kelilingi area hutan ini teman-teman. Mudah-mudahan kita bisa menjumpai sesuatu teman-teman. Ikuti terus sahabat alam. Ini daun kadaka aja ketika saksinya seberapa meter ya ini nih masih mantis nih. Bener tuh. Hei, palem bro. Tadi siang mana kena pulus bro. Tuh suasana kalau lagi malam tuh kayak gini teman-teman di hutan. Sunyi banget, terdengar suara serangga-serangga kayak gini nih. Iris ya. Nota halus. Nih teman-teman. Ih, ada bunga keren tuh. Nih. Ini nih kayak si kantong semar nih. Tuh ini pohonnya nih. Kayak gini. 3 saya coba daunnya tuh. Tuh. Getang pulus. Oh, berarti nanti tadi dia pulus tuh. Anjir edan kieu tinggal di daunna ieu. Iya tadi turun dari dia. Pulus tuh. Oh, untung atuh. Pas segede gitu anjir daunna ada. Rot. Tuh. Tuh teman-teman, ada kecoa hutan. Tuh, sama banget kayak daun.
Tuh. Tuh, cibok nih. Tuh, Bi, lauk tuh. Kira. Terus ngecibok lagi gitu. Tepat berada di bawah daun pakis gajah. Wah, Ini nih sporanya ini nih. kayak atap ya mah. Ya. Buat berteduh. Tuh. Nih teman-teman, kalau di hutan itu apa ya? Jadi selain ular, kita juga harus berhati-hati terhadap jenis-jenis tanaman nih. Nah, salah satunya adalah si tanaman jelatang atau si pulus ini, teman-teman. Kalau bisa jelas, banyak banget duri-duri atau bulu-bulu halus yang terdapat dalam daun pulus ini, teman-teman. Nah, dan ini jangan salah, ketika terkena kulit manusia dengan jumlah yang banyak, ini juga akan menjadi repot, teman-teman, karena gatal plus sakit yang luar biasa nih. Tuh. Ranjau darat tuh. Banyak banget ranjau darat, coy. Tuh, ini juga pulus tuh. Kamu parah pisan tuh. Parah pisan ini mah pulus naon. Nah, ini makinya jenisnya aja. Tuh. Banyak banget pulus dari tadi, Nah, ini pulus kita ada. Dia ada yang bulukan pulus. Dapat katak aneh, teman-teman, tuh. Ini kataknya bolotot kayak gini nih tuh. Warnanya juga kayak gini. Tuh. Lokality Tangsi. Inilah yang luar biasa, teman-teman. Ini adalah laba-laba air, teman-teman, sebetulnya nih. Keren banget. Jadi kalau di air dia tuh bisa mengeluarkan kayak semacam racun, teman-teman. Wow, keren banget. Dia berkamuflase dengan lumut, teman-teman. Wah. Nih teman-teman, lihat. Ini akan jadi capung nih. Keren. Nah, yang bikin saya aneh. Ya bisa, coy. Cus. Akhirnya kayak stik mantis tapi di air, coy. Aneh. Tuh. Oh iya. Apaan ya? Tuh. Daun. Coba kita angkat. Ya makhluk ada. Tuh. Tangan ada. Oh. Manukna eta. Oh. Ih. Ternyata banyak banget makhluk di sini. Wow. Tuh. Jadi teman-teman, dari yang ini hidup. Nih. Yang daun-daun ini hidup tuh. Tuh. Jadi isinya tuh ini, teman-teman. Luar biasa kamuflasenya, coy. Jadi daun-daunnya itu pada hidup, teman-teman. Tuh. Yang bisaan ya, ini tinggal itu.
Ini ada isinya teman-teman. Tuh. Ini hidup tuh. Keren Yang ada di atas rem lagi. Oh ya, dia bentar yang mah tadi di sini dah. Tadi gini, ikan asli coy. Keren. Ayo. Wah, tuh dapat lagi tuh. Bang Robi euy. Jagoan ewakna ieu mah euy. Pageuh. Eta mah basihan teuing. Heuh sia teu mau salinnya maneh. Aya jaket. Ieu euy lebar anjir. Eta wadahna tadi. Aya kan sih. Mana tuh kan? Ada ya. Nah ini teman-teman lihat. Wow, ini adalah salah satu katak yang luar biasa nih teman-teman. Dan ini momennya. Nih, ini bukan emak sama anaknya teman-teman, tapi ini adalah si jantan yang lagi naplok atau lagi membuahi ke si betina nih. Karena buat katak seperti ini, ukuran itu kalau yang lebih besar itu adalah betina teman-teman. Kalau yang kecil itu adalah jantannya. Nah posisinya seperti ini nih. Nih biar lebih jelas lagi teman-teman. Coba kita nih. Hei kawan, sini dulu. Sini dulu. Sebentar. Saya ganggu kamu sebentar. Tuh. Tetap naplok coy. Lihat teman-teman. Nah ini kataknya tuh sebetulnya keren kalau dia tuh lagi posisi defense. Jadi dia itu kayak orang yang apa ya, ciga melak cangkeng lah. Tuh. Jadi ini kalau dibalik warnanya tuh ungu teman-teman di bagian bawahnya tuh. Kataknya keren banget. Oke, kita simpan lagi teman-teman. Dadah kawan. Nah teman-teman, jadi kita sudah selesai untuk herpingnya. Jadi tadi kita sudah menemukan beberapa jenis hewan-hewan yang unik teman-teman. Bahkan tadi kita di air yang sangat jernih berhasil menangkap salah satu ikan ciri khas di daerah ini teman-teman. Dan itu ikannya mantep banget. Terus tadi menemukan beberapa jenis katak juga teman-teman. Cuman kalau buat reptil tadi kayaknya gak nemu deh teman-teman. Oke, mungkin untuk herping malam ini saya sudahi dulu teman-teman. Dan ini luar biasa teman-teman, karena memang ini adalah camp pertama saya dekat dengan makam alias kuburan teman-teman. Oke, nantikan video kami selanjutnya. Dadah.